Dej mas hlub tshaj plaws tsoom phooj tsoom ywg sawv dlawg. Nyab ua laj mas tag ntees li no, li qhov mej pom tam sim no na, tej no puav leej yog taj laj na, ntsoov laj na. Xyoo no tsis zoo li txhua xyoo lawm. Kev noj haus xyoo no tej zaum yuav hloov pauv lawm cov phooj ywg. Kuv tau mus ua suav qhev tso nram tej ntsoog xwb na xyoo no na, tsis li ntawd yuav tau yoo tshaib na. Tu siab uas lawv dej no nws hlub txog thaum tag hmo lawm, tsis muaj sij hawm quay tau rau tsoom phooj ywg peb sawv daws tau saib. Tam sim no dej nqis lawm tab sis mas tej laj teb uas dej los nyab ces yeej sab tshaj plaws na. Qhia rau tsoom phooj ywg sawv dlawg paub, yog leej twg ho muaj lub sab hlub txog peb kwv tij neej tsa nyob rau sab teb chaws Nyab Laj uas nyob ntawm lub nroog Diam Npias, lub xav Nas Kus Xas no ces ho pab me ntsis dej sab los rau peb kwv tij Hmoob na. Xyoo no ces laj teb ces tsaug dej nyab tag li lauj. Xyoo no tsis yog tas tsis khwv, yeej khwv khwv ib xyoos txom nyem ntsuav. Txog rau hnub no laj teb muab cog tag ntsuab siab siab twb phuam zuj zawg lawm tab sis mas txoj hmoo tsis muaj ces dej ho los muab nyab tag lawm. Tsis yog tas ib tug tib neeg twg ua, yog ntuj ua lawm ces tsis pom qab hais li na cov phooj ywg na. Qhia rau mej sawv daws tau paub li ntawd os. Tej laj no ces mas dej muab nyab tag li. Paub ne, tej laj uas nws dej no ces, ces no ces yuav tau mus ua dag ua zog, tsis ua dag ua zog ces yeej tsis muaj qhov twg tas yuav tau noj lawm na. Kev noj xyoo no ces ntshe yam yuav loov lawm. Yuav txom nyem hlo ib thawj lawm na. Qhia rau tsoom kwv tij Hmoob uas nyob thoob plaws hauv lub ntiaj teb no paub na. Tej no ces yog laj xwb na. Xyoo no yog thawj xyoo uas dej loj tshaj plaws hauv peb lub xav na, ntawm peb lub xav uas nyob rau Nyab Laj qaum teb, uas yog lub teem Diam Npias na. Tsis yog nyab qhov no xwb, tam no tso yav ntsav cov laj uas taug tus dej no mas nyab tag nrho li na. Qhia rau tsoom phooj ywg sawv daws paub. Tam sim no ces tej me nyuam ces yeej tsis paub tshawj li na, lawv ces tuaj khaws ntses ntawm tej no na, tej lub vag ntawm tej no tuaj khaws ntses na, tuaj muab ntses noj xwb na. Kuv coj peb los saib ib nyuag qho me li no xwb na. Tam sim no kuv mus saib tej laj teb nws yuav pam zoo li cas lawm na, paub li ntawd, mam li sib ntsib dua na.